Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpaspasarak ni Oliver anang birok kan ni Doris iti bangketa. At dain singasing ni Oliver kan ni Doris. Ngam nagkudkud ti balasang idi damo. Ngam imanugot matlaeng, idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid nga ron ni Oliver ti balasang. Nasdaaw mat ni Nana Esther, idi nakita na ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawa sa napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ugali na. Pasablugam tapno kay kayat na. Kasta ka din, Nana? Wun, mala, intan iji kusina, tagur uray dan. Sige, Nana. Dayta ka dita'y insangpot mo a babae, Oliver? Ha? Naglapsat mo din. Idi nakasukat. Oh, apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta babae. Damdamagak no iso daytan, di insangpot mo itay. Mama, ada ka di pa'y sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintas ka mat kayam? Ay, thank you, ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ka ni Sir Oliver. Diyak amo ang nalaing kagayam amang rabak. Sana amang rabrabak, ma'am. Kunak no agkabsat kayo ka ni Sir Oliver. Ngam, mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silida. Apay adi kamut umunag. Tulungan ka kadagiti trabahom, Nana. Angam saan kamut katulong balasang ko. Adda nagtulagan nyo ni Sir Oliver. Isong adda ka dito mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, Nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang ambilibakan ka. Napaisam mo ni ma'am. Katno ka na yun a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, Nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay sauce. Mayata. Anya? Mama, maragsakan tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanton apukok. Wen gayam, mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amun, Mama? Idi damo, di na kayat ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, Mama. Anya? Nagpagpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti may sabak nang. Adda na sing pata marigrigat, edinto ta adda baknang ama nang lilaw. Ay sabagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpet mo dito a babae, nga magpadadamot arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, Mama. Saan da mapagtalkan? Ang tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, Mama. At daman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka amasapa nga agawid, At dan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amaamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka mo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At daamas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngem, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manen sa baling ay ayatam? Apay adamdamagam. Sapay ko ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man dayta. Apay ngaglinlinis ka dito hardin. Kasano na madangran ti anak ko?
Narigat mat no awan ti ehersisyo, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga mo, Doris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rodan agsukat, tamapantay iti doktor. Aguray ka man, sir. Mhm. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, edi nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom, Doris. Si kang amin tinagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden. Umuliak iti agdan. Urayan nak dito eh. Sana mabalin. Masapol akibinan ka. Ang mga numay kaglis ka. Madisgrasya kayo iti anak ko. Wow! Triplets ka no ti anak ko. Agyaman at unay kang ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ninamnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din? Apay akasla saan ka naragsak? Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga, Ruden. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Nay, apay analid ay kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak ko, mat? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di at inangdanan na kaamangisikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana ko maa, ta anak mimat adwa. Ha? Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Ha? Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numangmangag na. Kaya't naasawan. Anapatagmat kan kuana ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasayaat. Kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kas ina. Kayat na asawan. Asaan laeng akwarta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak ti pudno, sir. Nakitkita ko ni Doris. No kasta mapanak makichinta. Ha? Anya ti kayat ti asawan? Iti damo a panagkita me. Natinag ko ti kwarta a pag-grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amamuan, no asino dagiti dadakkel mo? Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak, idi ijay pagadalan, idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Ha?
Agmay saka? Kat awan ti umno a pagtaangam? Day tatipod mo, sir. Ala, Huston, di ka kumagsangit. Ladingit, no naipalagip ko kan katinalidam anapalabas mo. Tinasayaat. Lipati mo ti amin. Nagpidpidot ak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, Hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta. Saan ka mapanidya opisinak? Imbilin ko iti gayam ko. Ada ka din napatag nga ramidam, sir? Mapantamanin iti doktor. Masapol anasalon at kayo iti anak ta. Nadagsanda. Agasam tataloda. Uray, tabagbagay mo mateksikog. Ada ka di bagay asikog, sir? Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No addatay di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoyo, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadama ngayon kasarna. Naragsak damot, idi nakitak ida. Sa anak ang nagpadlaw, tamangan no amuna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idi naduktalan dati panagpampamarang ko. Uray siya nga rod. Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taadan masikog akadwana. Dayjay a babae tinagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot itabalasan ko. Adda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No dikat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasang ka kadipay? Kas makita mo balasang ko. Sa anak ngamin arumrumwar. Iso nga awan ti umay agaram kanyak dito mansyon. Iso abim makbakit akon. Rumwar kamat ngamin anana. Tapno at agaram kan ka. Ay na. Unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man itibak ng alakay. Anya? Amoyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga uray jak pa'y ina nakita. Ay katun abalasang ko. Agasumot nga'y tatriple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay sa nga ama, bro. Anya? Ulitam man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito eh. Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpas ngay ni Doris. Anya? Nasalun at daamin. Apay, manudaya.
Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimuar iti ultrasound. Sa bali a klase dayta arabak mo Di nakman pagbabartekan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni Ma'am inton umay alawas. Masapol nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, tatilaang asideg nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasang ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta? Basit laeng mahet, nana. Nasao kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangen. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni mama, ha? Sorpresak ngamin ken kwa na. Okay, matungpal ti kayat ti Reyna. Anya, Arena? Oh, di mo ka di kayat ti agbalin Arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin? Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam man-mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka di daytoy? Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nagalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama ang maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh. Nagpintasen? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentum! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo italawas anapauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.